الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تلا. Wa Allah subhanahu wa ta'ala tigana wa mamana wa duwana farenna sallallahu alayhi wa sallam, a da kapallen siruku a do sere wo sere, an ga ra warro kentere kille ho sirenŋa ma alqiyama kotan. Maremu, wuro Qur'ana ndarsinŋa do me harsa, a wurini na Qur'ana xotte laga na tolongondi, a duguta halle, an ga ra xotte ke tolongondi, an na mani nafa bakkay. Mani taxasina nungani, an ŋa xawa an na bogu ku xaranŋe noxondi. Lenki Allah gana dunŋe, wadigamunu sora kamma, sorani, antana ko a yanqa lenki, an gana mugu lenki. Onda duguta darsi ke, an gana terinka, an na sumana sora ke yanqa lenki ay. An na sumana sora ke, a yaxe ɲa o ko ay, faren, a yanqa faren ke ɲa sallallahu alaihi wasallam. Xa antana ko a hayro kuy mimi mina kentayam. Kenni kan sora ya. Sorani, i ga tina dangani Suratul Humaza, lebunnen soranŋa. Ke sora, Alqur'ana noxo nane sora no ku jatini angi kontini, a wa telle gemu kamandinŋa do sora naxatandinŋa. A toxo ɲini xadi i na ti Suratul Humaza, walla Suratu Wailu likulli humazatin lumaza, walla i na ta dangani yogon wa xilnati Suratul Hutama. Sora ke Makkanke ɲani ke sora ya, ayan pakke be ga noxondi, ayanu kabe ya na noxondi. Maremu ke sora, o gana hayindi, i gara me batu moxo be Alqur'ana ke noxondi. Sora be ay gani darsiriye ya ga gemme Allah gana dunŋe. Ken sora ya Allah subhanahu wa ta'ala wa digamu mu'minun maxan kutonunŋa. Ke sora a diga modangani jikkune jikku buruŋa, jikkun benu ya kafirin jikkun ɲeni kunŋa, walla silamin fasiqin ɲa jikkun ɲeni kunŋa. Kenŋa kundu, yangan xata ŋa dangani, yangan xata ke, antellani, a do ke jikkunu kundu, a dipendi mani xa ya, a tuge mani xa kamma ti i na bureɲe. Sora kebe ga dangayi darsi danginte ke ya, yangan xata ɲa ken kamma do manne sababunŋa, na toxo ti kunŋa i dume ti i sembeɲe. Kendi maremme, maxa dume an sembenŋa, maxa tuge an semben kamma, maxa tuge an naburen kamma. Bal, a ɲa nanti xali ho ɲani Allah gari xali hanga dase, ken bana. Ke sora, jikkunu kubenu ganu ŋani, kudu anni hamu siri, o terinkati haqqilenŋa. بسم الله الرحمن الرحيم. O xaranŋenŋa wa joppanati Allahu subhanahu wa ta'ala toxonŋa. A ken be ga nemanŋa do hinnen po logonte ɲana silamin do silamin tananda ke duna noxondi. A na ho xerexerente ɲamani xada muminun bane dangani alqiyama kotan. Allah gando kahiya. ويل لكل همزة لمزة. Yangan xatanŋa ho mamantenŋa. A wa lebundana su dangani. Ke lebundana gi lebunde ke ɲana ti golle ɲayi ba, ɲangolle ɲagani ba, walla sehe xanne ɲagani. الذي جمع مالا وعدده. A jikku ɲini xadi, a kinŋa a na nabure ɲa kapameya, a kafume halle, a ga jatini ta, a ga yirigana ta, a ga kontini ta, a da hammi sunta ga ma ɲa ken bana. يحسب أن ماله أخلده. A ken tan xanaxo ke ayi nanti, i kiro ke nabure kundu, ke ani dumandini, ke ani hinkonnen toxo dumine xa. كلا لينبذن في الحطمة. Hani kundun pete a ken ma hamu. Walla haqiqa ɲimme tonŋu tonŋu ŋa. An ta hamunu ma bire ke be ya. Wallahi, o ga na raga o ga hittana. Yimben noxon ne ke ŋa ni Hutama yimmen ŋa. A ga n xottun cura ga na gi xoso xosono. وما أدراك ما الحطمة. Fare sallallahu alaihi wasallam, mannen da an tuyindi ke Hutama yi? An ken be ga ke Qur'ana terinkana, an be toronŋo noxon ne, an ga tu manni Hutama ɲimme tonŋu tonŋu ŋa. Alla terinka. نار الله الموقدة. Alla yimbe ɲa ni xora fincanen xoraxu sababu dangani, a ti نار الله, Alla yimbe ɲa ni a da dammi katidu ya. A kumunten ŋa ni yimbi kumunten ŋa. التي تطلع على الأفئدة. Amma ke yimbe wari kundu, o ga na ke be hitta noxon ne, a na bina, an ta xenpene bine bana, a telle yingi ma sondomme ɲimme, yimmen kuma ke daga na kiɲene mano ɲimme, a ga yangan xata. إنها عليهم مؤصدة. I kun ŋa, amma ke yimbe wari kunni na noxo ɲa di. O na yimbe kiragana, o ga teqi kamma, i ga noxondi nta baka. في عمد ممددة. O na yille xadi, o na gondamonu ɲa ro, o na i hutun toŋani. Malxa, o ni yangan xatana ti gondamonu ɲa, gondamonu kubenu hutun toŋani. Mare me an ga na ke terinka, o ga na dugu ta kinŋa, o na mani taxase kitana bakka ke sora noxon. Ho hana ŋa Allah subhanahu wa ta'ala to dangani, ويل لكل همزة لمزة. Yangan xatan ŋa, awa ku lebun na noxon, kubenu ga soro lebunu, sere benu hammi suntiya. Nan taxu kambiran noxondi, walla nan taxu kura lomon kamma, walla nan ɲa dingira so, walla o ga ke sasa be di yimme, ke social media yimme, ku Facebook no, ku WhatsApp no kamma, damba suntiya ganta, na soro lebunun ko ta, ni lebunun ko. A diga xetunden ŋa telle, nan daga wara sere su ga na ri i na i lebun ko, i ga lebunu ɲa konno. Allah subhanahu wa ta'ala ko nanti ke kundu, a dangerante ɲa ni, a xatirinte ɲa ni. Masibo ɲa na da batten ŋa na toxoti. Amma xabila nu ŋa ri ga gajara do mana digan xannen batten ŋa. Me lebunden batten ŋa. An ke ma wari fitna ga fitna be sara na me lebunden ŋa na sere lebun ko. Kendi kuna kuni jukku na jukku buru ɲa ni, o gan xawa o na lato a ga, o bire noxondi sasa ke a gaben. Allah subhanahu wa ta'ala tangani, الذي جمع مالا وعدده. Ke kundu, ke siranne be, ke Hammaz do kilma, a jikku ɲa ni xadi. A kinŋa, a ni nabure ke kapamiya, nabure kapamanden bane kote, kiɲina hamminŋa, a ga jatini ta, a ga yigini ta, a ga kontini ta. Mani men manke. A ga ŋa sire su walla, hammi sunta ganti ni naburen payita, mani men bugay, an ta ɲana honda sire a gaba ŋa ba. A ke ɲana xutu ŋane ɲe. An ti mare munde mana, an ta sumpunde mana. Na toxoti a ken pe hammini, haqqe be ga bu xasi ke, i na ken saga noxon. A ke ma tongoni ti fare sallallahu alaihi wasallam digan xanne ŋa nanti, naburen ŋa an ta naxasini nanti, ho ga buga ita hani, an ga na ho buga, an ga na ro Alla kille, an ga na soronde may, Alla na ho a saga na batten. Xa ken pammin cuni mani xay, i na kafuma meya. A hammi ɲini xadi, i kina kafuma meta. An bana wo a giri riba ɲa ba, a giri harame ɲa ba, a giri moxo su ba, o sasa o ti naburen ŋa a muruta, a kafuma meta na toxoti, o ti a ga nta maxa, qimantan ŋa société noxon, qimantan ŋa an jaman noxondi. Ken saburan o ti a muruta naburen ke a kitata, a ga ya moxo su a kitata. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala o gongono kenye. Allah subhanahu wa ta'ala munda ono kilin toxo kenye. A jikku ɲini xadi a kinŋa, a dan xanaxunten ni mani xaya nanti ke nabure kundu, ke a ni dumandini. Ke nabure a ni xadi hari kara halle, i toxo ŋa toxo dumen. Xabare a ken ma famu nanti naburen pito hosiya, a ga nta ŋara kibe yi ga taɲi. Ken ti arabu ɲimi ga tare ŋa maluhu, malahu awreni an ta dangani. Nabure ke tan xalle ŋa ga nta ŋara kibe yi ga taɲi me. Dasse. Alla ga ti, "كلا لينبذن في الحطمة." Allah subhanahu wa ta'ala ko nanti, kebe jikkun ŋa ni ko humaza ga soro lebunu, walla ke naburen ŋa na a kafume baka haramen do himme tanan ŋa, a ga a jatine ta ga nta soro ndemana, a ga danxanaxunu nanti, ke ɲi ni ke dumani. A ti amma ken kamanni ŋari kundu. An ta ke haqiqan tono, an ta tono ma biren be ya, o ga na raga wa hittana, imben noxonne, jahannaba imben noxonne, a ga na hutama, ken bira na ra haqiqan to. Ken bira na ra am nanti jaga naburen piti mi ga ra kebe yiga, jaga nanti ku jikku mi go giri kono, ku ti jikku sire, ken bira na ra fam. Allah subhanahu wa ta'ala to ŋa نار الله الموقدة. Allah subhanahu wa ta'ala da a dambi katti duya na koyi nanti, keni yimbe ɲi i ka xallen, an ta telle i me silamin tanan dangani, walla hadamaren me taga ho dangani, an ga an me taga ho ragana, an ga yangan xatana ti ke yimbe ya. Wa ken xa hamun yiran xunne, taxa seɲini ke ya, nanti ke yimbe ni Alla xallenŋe, a tella bana na honda warata, na sire ɲangan xatata, an ta telle an ke ntaga ho, an ga ho yangan xatana ti ke yimbe ya. O da hamu xay nanti ke yimbe kundu, i ga na ra noxon i ntaxa baka. Allah subhanahu wa ta'ala na tekka, na ɲille xadi na hutu ti mani xay, gonnamanu ŋa telle. Kindu kuna marem, ko ke kundu an ga na ko jikkunu mugu, an ɲille xadi an di yangan xata mugu, yangan xata be ga da batten ŋa. Ha, a wure ni mani xay, an na taxa se kita bakay. Ken ɲa ti Alqur'ana yi ti nanti na xarabane. Alqur'ana yi ti nanti na tafsiri ke tirinkata nanti xanne lungi hani. An nan xawa, an ga na wutu, an na daga a do an bire noxondi. An ga na jikkunu benu mugono, an na lato bakiya. An ga na kaba, ɲamare be mugono, an na daga, an na dawari. Ke ya ni Alqur'ana rimanan ŋa. Alqur'ana rimanan sababu min ɲimmeni ke. Na Alla batutay, na ɲille, na taxa se mbuga noxon. Allah subhanahu wa ta'ala gando gemni sahaba ya. Allah subhanahu wa ta'ala ganda o wadda xalase ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ganda o gollu ɲa o saxunun dangani sadaka jariya ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ganda o ɲa sire benu ya o gana digaye mugu, o na ho sire ɲa wutu, o na ga goɲa tay, ho be ga heti ho sire ŋa o na lato bakay. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.